Hello guys, narajotono taisa haino hayani ketal vlogo lamsogo tabo hingke jeng tini no taklai bosorni first muya fyly ni hini nokhorlai jawa sino bolongko thugo omo pura hasam se hingke norok no phunugui tongnai norok video no puila ni siming paithak jora nai tongdi tei nani swkang norok jara like khai korok comment khai korok subscribe khai korok khai redi please hingke tabuk jeng o mura o kalai girano hasamo o jaga o khamsoro ongjak oro muya kwbangma achai tongkha hinui sao ta ani dol hingke tabuk ang borok ni nogo hayui muya fyly ni bagui nokhorlai ta omo hingka hingke tampara songkhamu tampara post tongkha hingke ongko si kwtui pho omo para hingka hingke bo hingka khe kaijak se ani dol adi chwng class 4 5 o tongphuru bobai malaimani hingke class 8 jora hai bobai malai kheta hingke ang bo school seka hingke bobo porili hingke kaisa paikha hingke ba akui thangka ta alada hai thangka tini finally malai bong nogo bini bwsani nogo sokpaijak ta ang bo kaijak hemani jaga o hingka hingke bini para hingke taingo oko o si joyram bwkhago hingke bo hingka khe yang o kwtui o kaijak thangka ta hingke tabuk muya naituk tonglai chwng hingke muya kaisa pancho nugya bokhak manui se phai tongkha hingke norok naitong ni video no Ibu. Ini apa dikunci? Kamu takut? Kiri, main. Barang suka kalau mana? Masa bolong habza hakati na chukong bolong kutuk ja kusuk si bolong hatus tuja hata she kusuk hasu khai tong bayo heda kuna ni beshara hai maya da Bueno, sí, vecino, tú mira, ¿verdad? Alada hai. Asuk jale, asuk khotro. Tabung nganga chang muya rok phai bayoi muya khogoi tongkha angka sumas malian dol mang se phai re shuano angke phane jrenya angke ba first time aba ke bolong ko togo phai tong seman rogo hangka ke muya jora phai man bla takala hingke amo sokpai cha taklai iko chini muya tini phailai mani naide bisuk manka bisik malia ban je manmani manka muya keri jora manmani belai sika hamka ha kati ko ekta tongo ngatai wa milik wa thui wan dal ma ke sapojak lengna ne leng suka hani wa sapana live ni mai hasam rong ma kaya ko lo mani pheno borsa dong tabo ngkai beg butu ko boito Getab tu kui musia kui narok bai sari ko malai mangka angka judi malai mai angka tinin bagian video sejoran yang nai mungkin narok ani blog nai tu saga like kaji share kaji comment kaji subscribe kaji hingga ke judi no sari ko teha narok bai jora manke malai mang hingga malai enta leng sukoi ko bemung kolam tu yak ro razok ba sukar ro da kere yak ba se ang no nori muya na tu kon ke bang ba su phanya rian dol mang su phai ro
Tabo hingke ang muya rok no helebai thapao songsina gas o songkha hingke gas rok bisik dati no paio hingke ongko muya mui tongmani lero hingke ba yang fataro kaisa thapa khurjak tongo chini o jaga o no boksai rwkang bo hor mwswngri hingke tabuk boksaui kutugoi se tongkha kutugoi kisasa muya ni bwtui kormo kormo no horglaak da afuru hingke berma ri sinai tei berma moso rwoi iko muchung mungkha ani muya wasing kariui haino pura risum rok rijak motomani thokmani marok mai khoi ma marok soka hingke tabuk ang tustukui yaku je bolongni hebani hingke ta tukui musi akui maija sinai hingke tabuk ang voice over se khaima tong sua puro video puro kok sajakliya bola haini bagui.